So it's episode 5. Episode 5 already. They're living together, or they're about to. So this should be fun to watch, to see the dynamics between them and see how much they can be themselves around one another. Especially Cool. I know he tries to keep this image, especially what he thinks Ian and other people view him as instead of his real self. But he should know not to trust Leon too much, that he won't find things out because he always seems to find them out. And you're in his house, there's going to be cameras everywhere. But I do want to see how they work around this awkwardness at first and how close they can actually get. But we'll see. Saxophone. I ไม่ mean, ไม่ได้ตกลงกันไว้ซะหน่อย well, apparently it's part of the deal now. ไม่ได้บอกว่าเกอร์ต้องมานอนห้องเดียวกับเฮียนี่ หนูเกอร์จะให้เฮียอธิบายให้ฟังทุกอย่างเลยหรือไง Well, you probably should have explained it to him. ก็ต้องนอนด้วยกันสิหรือหนูเกอร์ไม่ได้คิดแบบนั้น Maybe he's not ready to sleep with you. เกอร์จะถอนม่าน You keep saying that. You haven't called it off yet. โบราณเขาว่าโดนจับคุมถุงชนอยู่ด้วยกันไปนานๆน่ะเดี๋ยวก็รักกันเอง Is that true? Is that saying เฮีย true? เป็นบ้าไปแล้วเหรอแล้วใครโดนจับคุมถุงชน Because it's been ที่ arranged เกอ since ร์ you ยอม were มั่นกับเฮีย born. เพราะว่าเกอร์หรออะไรวะเนี่ยตั้งใจจะมากวนประสาทกันชัด Speak your mind. ๆจะเอาอย่างนี้ใช่ไหมเฮียได้เฮียอยากให้เกอร์นั้นห้องเดียวกับเฮียมากใช่ไหมล่ะ You do realize you're not going to win against Leon in this way, because he will just go เกอ with ร์ the นอนบน flow. มากเลยนะครับ He's going to put like a gauze or something. Yeah, earplugs. There it goes, Theo. You could just take it out when he's asleep. เกอร์ก็นอนดิ้นมากด้วยดิ้นอย่างนี้เลย The fast camera movement. I like how he got the kick in there. Sneaky you, but good on you. He'll just get on top of you. Here we go, Theo. เฮียจะทำอะไรอ่ะ ดิ้นหนักใช่ไหม เฮีย What did I say? Gonna get on ดิ้นหนัก top. หรอ เฮียมีกุญแจมือหนูเกอร์อยากลองไหม Take that off your bingo list if you've got handcuffs. I can't have a drink, but if I could. ว่าไงตัวแสบมีเหตุผลอื่นไหม Notice that Leon always wants to go in for a kiss in these moments. เฮียไม่ใจร้ายกับหนูเกอร์หรอกห้องหนูเกอร์อยู่ตรงข้าม Okay. แต่หนูเกอร์จะเลือกห้องไหนก็ได้นะ So he's given him some form of freedom to choose. Oh, okay. Is this him dreaming? I can never tell with him if this is him เอา being หน้ามา himself. ใกล้อยู่ได้ ไม่กล้าดิ Oh, he did it already when you were drunk. ถ้าเฮียกล้าล่ะ Okay, so it wasn't a dream. He was genuinely pulled him back there. เฮียเล่นอะไรก็ไม่รู้ เกลือไปแล้ว I wonder why he's so afraid to be himself. Does he think that Leon will not be attracted to him if he saw what he was really like? It's so interesting that he just doesn't want to be himself around him. Because we know he really is affectionate for him. Because look, he keeps the teddy bears and all of that. It's because he's a กูขึ้น virgin. เตียงเฉย กูก็ไม่น่าไปเล่นกับอย่างนั้นเลย Virginity. เฮียแม่ง I forget โคตรไว้ใจไม่ได้ ต้องระวังตัวมากกว่านี้นะไอ้เกื้อเอ้ย It's the soft music they're using here. บ้านชั่วคราวของเรา จะทำตัวเคยชินให้มันมากนักไม่ได้นะเว้ย เข้าห้องก็ต้องล็อกประตูทุกครั้งด้วย You won't remember that. อย่างมาก อีกไม่นานเกินเดือน พวกเราก็จะย้ายกลับไปอยู่ถ้ำของพวกเรา
I do hope he keeps his secret house as well, just because it's his comfort as well, away from everything. I feel like they'll use it when they have an argument. หนูเกื้อเฮียจะออกไปออฟฟิศแล้วนะ เดี๋ยวตอนเย็นน่ะค่อยมาบันทึกลายนิ้วมือสำหรับรหัสเข้าบ้าน Fingerprint door lock ถ้าหนู for เกื้อ you? จะออกจากบ้านอ่ะอย่าปิดประตูนะ เดี๋ยวจะเข้าบ้านไม่ได้ Oh, okay. อะไรนักหนาวะ จะไปก็ไปดิ เฮียไม่ไปไหนหรอก เฮ้ย ที่เฮียพูดเมื่อกี้ได้ยินหรือเปล่า Ned, answer เรื่อง him. สำคัญนะ He wants to know that you understand. ครับ เกอได้ยินครับ งั้นเดี๋ยวเจอกันตอนเย็น ถ้าหนูเกื้ออยากทานอะไรเป็นพิเศษอ่ะไลน์บอกเฮียแล้วกัน I wonder if he's just waiting to see how long it will take for him to open the door. ไปแล้วมั้ง You sure about that? Open the door and find out. เฮ้ย There you go. ห้องเป็นยังไงบ้าง เล็กไปหรือเปล่า Didn't take too long for you to try and find out if he was there or not. หนูแก้ว โอ้ย เกอเหนื่อยจะถอยแล้วนะครับ เจอเฮียทีไรอ่ะ นึกว่าซ้อมเต้นลีลาด But then don't เดิน move หน้าถอยหลัง back. อยู่ได้ แต่ไหนๆเฮียก็มาแล้วอ่ะ Mm. เฮียจัดห้องให้เกลือแบบเนี้ย Because he knows what you like. เฮียชอบเหรอครับ ทำไมเกลือไม่รู้เลยอ่ะ It's clearly not his style. You've seen the rest of the house. เฮียชอบ ของเฮียเองอะถ้าหนูเกื้อไม่ชอบอะเอาไปขายทั้งหมดเลยก็ได้นะ หรือถ้าหนูเกื้อไม่อยากอยู่ห้องเนี้ยย้ายไปอยู่ห้องอื่นก็ได้ คิดซะว่าบ้าน It's your house. Yeah, so he feels like he's trying to make him as comfortable as possible to give him all the options that he chooses. ยกเว้นห้องทำงานเฮียนะ Because if you think about it, Leon's had options taken away from him too, เกลือ because อยู่ he's ห้อง always had นี้ to ดี kind แล้ว of ครับ be the ส่ provider. วนห้องทำงานเฮีย เกลือไม่ยุ่งอยู่แล้ว You say that, I feel like you're going to be making up with him maybe at some point in the Yeah. office. เดี๋ยวเฮียรีบกลับมานะ Okay, so he's trying to make it innocent there. Kiss on the cheek. Is someone getting a little bit soft for Kuro? Because in the flashbacks, he's not been nice. But in these little moments, I think he's been a bit sweet. Kissy, kissy. Oh no, he knows you well enough. That's why he told you about this door. He sees everything. How big is this house? I wonder if it's a soundproof room as well. Notice the music they're playing is more rockish to go with this. Yeah, see? He knew what you were going to do. เฮียรู้ได้ไงวะ พวกกูชอบอะไรพวกเนี้ย Because he intentionally told you so that you would go and look in there. กับดักหนูปะวะ แต่เฮียก็เพิ่งบอกว่าชอบอะไรแบบนี้นี่หว่า I have feelings about this moment, and it's more in favor of Leon in this moment, but doesn't mean I'm, fooled by what he's doing. บังเอิญแหละ ช่างแม่ง กูขอตีระบายอารมณ์หน่อยแล้วกัน Then yeah, play, vent.
Don't you hear cameras in places? It's moments like this, the way he smiles at Kua, that we didn't get to see in the past. And I wonder if over time his sense of commitment to everyone wanting him to fall in love with Kua and starting to soften, and you can see him actually falling in love with this real person he sees. Oh, and then he's shirtless. Ugh, someone's horny. Oh, just look. You really were watching him. คุณเหรียญครับ เรามีปัญหาที่เพนทากอนแล้วครับ เฟย Look at him pointing at him. ไปจัดการเอากล้องวงจรปิดในบ้านออกให้หมดเลยนะ เหลือแค่หน้าประตูบ้านไว้ก็พอ แล้วอย่าลืมตามช่างมาติดแอร์ห้องซ้อมดนตรีด้วย For you or และนี่ for ครับ ปัญหา someone ต else? อนนี้ He's literally saying there's a problem. Why are you not listening to him? รู้ไหมเนี่ยกูพูดอะไรบ้าง No, he doesn't listen to what you say. It was your fault for being turned on. The eyebrow, the way his eyebrow just twitched. รู้ไงล่ะคะ ฝากเนื้อฝากตัวไว้นะครับ ครูพี่เดียว Mm-hmm. Do you like how they just position the actor plays his hair specifically to just highlight his attractiveness? Look at his eyebrows. I don't think he realizes now that he's doing that. อย่าไปหัวเราะพี่เขาสิครับ Yeah, I was always better with kick movements than my legs. Yeah, from here. เฮีย What? Also, now he's Dracula in your dreams? Okay. Oh, the red around the eyes. Yeah. To make it as sensual as possible. Keep sucking. So clearly he has a little roleplay fetish. เพอเจอไปกันใหญ่แล้ว เกินไปแล้วนะใส่ช่วงนี้เครียดไปมั้ง I mean, you are a pretty stressed person. I need you to not do that. เดี๋ยวไม่ได้ตั้งใจจะขำเฮียนะครับ No, I really don't like this. เฮียไม่ได้จะมาคุยเรื่องนี้ ถ้าเป็นเรื่องที่เดียวเป็นครูที่นี่ เดียวแค่มาทำงานพิเศษหลังเลิกเรียนนะครับ แล้วทำไมไม่บอกเฮียตรงๆอ่ะทำไมเลือกที่จะโกหกด้วย Yeah, slap back. See, this I don't like. Do not like เดียวไม่ได้ตั้งใจ this. จะโกหกเฮียนะครับ แต่เดียวแค่ยังไม่มีโอกาสบอกเฮีย ก็เลยโกหกอะนะ ที่ผ่านมา ที่บอกเฮียว่าไปกับหนูเกื้อ หรือว่าไปทำงานชมรมอ่ะ แล้วต่อไปนี้เฮียเชื่ออะไรคนเดียวได้อีกอ่ะ It's yeah. He's his own person. He can do what he wants. I know you want to protect him, but I kind of need you to let him have a little bit of breathing space. And people have already kind of explained in their book and the sadness. They haven't spoiled too much, but they spoiled enough. But I know, like, don't you back away.
เฮียไม่ได้โกรธ He's worried for you, but he's not showing it in the best way. เฮียแค่อยากรู้ว่าคนเดียวทำอะไรอยู่ หรือว่าไปไหนกับใคร So everything about him. เฮียแค่อยากจะเฮียแค่อยาก Look after you? เฮ้ย It's a dog. I don't think he's afraid of the dog. Where did it come from as well? That dog was not there before. That dog was just watching them. ไม่ต้องกลัวหรอกครับเฮียน้องเป็นของเจ้าของที่นี่ครับ Someone's not a big fan of dogs. Look at the dog. So they should get that tongue checked out. With his Aussie accent. เป็นแต่คนสวยเนาะ ผมไม่ค่อยมีเวลา คุณพร้อมคุยเลยไหม Yeah, that's down to Oh, business right. talk. วันนี้วันศุกร์นี่หว่า How muscular he's got. เพิ่งรีบไปเดทนี่เนาะ ดื่มแอลกอฮอล์หรือกาแฟไหม I don't want anything from you. I want to know what's going on. ผมไม่ถูกกับกาแฟ ดื่มแล้วมันปวด ไม่เอาดีกว่าครับ Thanks for that information. What's this? Is this a proposition? He wants his business. อ่านไทยไม่ค่อยออก เดี๋ยวให้คนอื่นอ่านให้ ผมขอคำตอบก่อนวันอาทิตย์ได้ไหม We'll see. ผมไม่ต้องคิดมากอยู่แล้วแต่คุณแน่ใจแล้วเหรอ ที่จะมาเป็นหุ้นส่วนร้านผม Oh, he wants to be his partner. เวลาผมจะทำอะไรอะผมคิดก่อนเสมอ Is that so he can keep more of an eye on โดย Cool? เฉพาะเรื่องธุรกิจ แต่ร้านผมแทบจะไม่มีกำไร ที่คุณเห็นคนมาเยอะๆ ก็เฉพาะวันที่มีโชว์ของคิริน นั่นแหละ Mm-hmm. ที่ผมอยากจะหุ้นด้วย That's เพ the ราะว่า reason. ผม Yeah, it ไม่ is. แข่งแบบคิริน เอาดีๆ สัญญาเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องธุรกิจหรอก No, it's personal. เป็นเรื่องส่วนตัวล้วน Which is not a great thing. ถ้าเป็นเรื่อง You ส่ว should น be ตัว able to ผม separate business and personal ผม matters. คงไม่ซื้อหุ้นผับบาร์ในซอยทองหล่อเกือบทุกร้านหรอก ผมต้องการเป็นที่หนึ่งในธุรกิจนี้ และก็เหลือบาร์ลับของคุณ คุณเจมินาย ๆ ไม่เคยคิดเลยว่าร้านเล็กๆ ที่ผมปั้นมากับมือ จะเข้าสายตานายทุนยักษ์ใหญ่อยังคุณได้ The capitalist. ต้องขอบคุณ Remember หมู่ that. เกื้อกิรติจริง He is a capitalist. ๆ แต่น่าเสียดายนะ เกือบเพิ่งขอลาออกเมื่อวันก่อนนี้เอง สงสัยว่าร้านผมก็คงกลับไปเป็นร้านเล็กๆ กระจอกนอกสายตาอีกแล้ว ขอลาออกเหรอ ใช่ Wait, let's see what he says รู้ then. ไหมว่าทำไม Because you took him away. เสียดายชิบเป๋ง Yeah, look, him manipulated the situation. ไอเดียวก่อน just joking ผมอยากรู้ว่าคุณต้องการเข้ามาแทรกแซงเรื่องนักร้องผมหรือเปล่า He did, because he wanted to take that business deal away. และก็ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นจริง Not very good on you, Liam. แล้วถ้าเป็นอย่างนั้น You were fooled. จะทำไม ผมว่าคุณกลับไปแก้ข้อความในสัญญาก่อน ว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการดำเนินกิจการ ร้านเนี้ย Also, Jay can read Thai much better than he's letting on. จะยอมให้ใครเข้ามาทำอะไรตามใจไม่ได้หรอก Good on you. ผมระบุในสัญญาเรียบร้อยแล้ว คุณลองเอาไปพิจารณาดู I like hearing him stand up for himself. Because he shouldn't be pushed over. He is saying he's a small business. Like, โอเค คุยกันรู้เรื่องแบบนี้ก็ดี เกื้อมันไม่ลาออกหรอก มันรักการแสดงจะตาย but แล้วถ้าคุณเป็นคนที่บังคับให้เขาลาออก แสดงว่าคุณไม่สมควรที่จะเป็นผู้มั่นของเกื้อ true, you have to let him lead his own life, เรื่อง his นั้น own happiness.
ให้หนูเกื้อเป็นคนตัดสินใจแล้วกัน ครับพี่เจ เฮ้ย ไอ้เกื้อ คืนนี้นักดนตรีขาดว่ะ Here's Jay doing it again. Sneaky, sneaky. ก็ผมเพิ่งบอกพี่เจไปเองไม่ใช่หรอผมจะขอพักงานก่อนนะเอาหน้า ถือว่าทิ้งท้ายนะ ยังไงก็ไม่ได้หรอพี่เจ วันนี้วันศุกร์ด้วย ใช่ วันนี้วันศุกร์โทษทีว่ะพี่เจ จริงๆผมก็อยากไปนะ Oh, well, because they have their date night. He's gonna have to cancel their date night. Look at them trying to be as sneaky as hell. ไอเดียวโทรมาว่ะโอเค โอเค Oh, it's not the person you think it is calling you. เฮีย พี่ครับ ช่วยปิดเพลงให้หน่อยครับ ไม่รับสาย คงกำลังจัดฉากอยู่ Mm-hmm. See, they know what he's doing. You're like a book. In a abridged version, they can read you. มีอะไรเหรอครับ เมื่อกี้เกื้อนอนอยู่ เฮียรู้ Oh, ว่าคื he อวันนี้วัน thinks ศุกร์ he's No, don't be fooling him. แต่พอดีว่าเฮียติดประชุมคงจะกลับดึกหน่อย สัก4 ทุ่มหนูเกื้อทานข้าว Put 4 fingers up and you got 10 p.m. from that. เฮีย แต่ที่บ้านเฮียไม่มีอะไรกินเลยนะครับ เกื้อทำอาหารไม่เป็นด้วย Learn to แล้ว cook เกื้อ then. ก็เพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่คืนแรกอะเฮียจะปล่อยให้เกื้ออยู่คนเดียวเหรอครับ เดี๋ยวให้เฟยส่งอาหารไปให้แล้วกัน หนูเกื้ออยากทานอะไร อะไรก็ได้ครับ อะไรก็ได้ Anything? งั้นให้เฟยเป็นคนเลือก เฮียครับ Yeah. งั้นเฮียบอก Pick the พี่เฟิร์ food นให้วางไว้หน้าบ้านก็ได้ครับ เดี๋ยวเกื้อออกไปเอาเอง เกื้อต้องตั้งใจอ่านหนังสือสอบอะครับ Liar. โอเค เดี๋ยวเฮียจะรีบกลับไป ไม่ต้องเป็นห่วง ออฟฟิศกับบ้านใกล้กันนิดเดียว เฮียไม่ต้องรีบกลับก็ได้ครับ เกื้อเข้าใจครับ โอเค Mm-hmm. Hello. Zooms in. เคลียร์ทางให้แล้ว ว่าไง พี่เจ โอเคแล้วเคลียร์ทางได้แล้ว Yeah, he calls straight back. They're so sneaky. Nice job man See ya เรียบร้อย Sneaky, sneaky, sneaky. มีที่ไม่เหมือนใคร ตลอดมาไม่มีใครเคยเห็นอยู่แล้วนี่ ว่ามึงแต่งตัวยังไง That's actually nice of him to say, like, be yourself. แต่ Even though you have ไม่ things ใช่อะ planned. งั้น มึงลองดูไอ้นี้ป่ะ อาจจะพอมีอะไรให้ mix and match ได้บ้าง ลองดูแล้วกัน Mm. คืนนี้เอาสุดๆไปเลยนะ ไม่ต้องแคร์อะไรแล้ว I also know he's giving this motivational speak because obviously Leon's going to be there and he wants to just show him how good he is at this. แล้วก็ จะมีว่าที่หุ้นส่วนใหม่เข้ามาดูด้วย ก็เลยอยากจะเรียกแขกมานิดนึง ร้านที่มีหุ้นส่วนด้วยเหรอ Well, possibly. แต่กำลังจะมีแล้วเว้ย ขึ้นอยู่ที่มึงละไอ้น้องรัก เห็นไหม ไอ้เกื้อมันแฮปปี้แบบเนี้ย Mm. มันเป็นคนที่มีทั้งแพชชั่น แล้วก็แทเลนต์ด้วยนะ Yeah, he's really happy when he sings. ออกไปไหนมาหรอหนูเกื้อ Mm. Look, there's a rap behind you. เกื้อออกไปเอาของให้คนเดียวมาครับ There's a slight truth in there. He did actually go to see นา Dion. นแล้วล่ะครับ นานแล้ว รอนานแล้วด้วย สงสัยอยู่ว่าหนูเกื้อไปไหน อุตส่าห์บอกแล้ว ว่าเวลาออกไปไหนไม่ต้องปิดประตู He did say that he did warn ยื่น you. มือมา ครับ The ยื่นมื fingerprint. อมา อะไรวะเนี่ย ไม่น่าไว้ใจอ่ะ จะตีกูเหมือนตอนเด็กปะวะ น
Yeah, he did speak about this. So now your thumbprint is imprinted. It's done, so you should be able to enter now. ทีนี้จะเข้าจะออกก็ตามสบาย ขอบคุณครับ งั้นคืนนี้งดเดทแล้วกันเนาะ ดูท่าที Yeah, can we get inside? ครับ ไม่เป็นไรครับ หนูก็จะออกไปไหน His ตอน little เช้า fake smile. เกื้อมีนัดทำโปรเจกต์Formula One. ไฟนอลกับเพื่อนนะครับ นัดกันเช้าขนาดนี้เลยเหรอ Apparently so. ทานอาหารด้วยกันก่อนสิ แล้วเดี๋ยวเฮียไปส่ง Well, what? เป็นยังไง พอใช้ได้ไหม อร่อยมากเลยครับ รสชาติเหมือนร้านแถวบ้านเฮียที่เกื้อชอบกินตอนเด็กๆเลยอะ See, he remembers stuff about you from even when you were เกื้อ younger. ทานเสร็จแล้วอะรอเฮียอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บนึง เดี๋ยวเฮียไปส่งที่มหาลัย He did say to you earlier he would take you. ไม่เป็นไรครับเฮีย เกื้อไปเองได้ครับ วันนี้เฮียว่าง สู้ๆนะครับ Okay. Okay. Oh, look at him. And also, usually he doesn't like it when he's being sweet like that. He finds it fake, but that was him being his genuine self by doing that. He likes seeing it that version. เห็นไหม ไหนอะครับ Kiss him on the ตร cheek. งนั้นอะ ไม่เห็นนะครับ They're long eyelashes. Frozen in ตั้งใจ place. ทำงานนะ สู้ๆนะครับ ใกล้เสร็จงานแล้วโทรบอกเฮียนะ เดี๋ยวเฮียจะมารับ Like they seem to catch one another off guard. Look at him. It's also nice to see Leon be a bit softer. Just don't smile. เห็นว่าเป็นรถไฟ สู้ๆนะครับ Nice ring he has. เกื้ออ้าวพี่ศีลมึงพวกกูโดนผีหลอกว่ะ ตอนเช้า เอ้ย แบบนี้เหรอครับ เออ I mean, it was a trick, but still. พนมมือ แล้วว่าตามนะ ว่าตาม นะโมตัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ Meditation. ไอ้ศีล That's supposed to be holy มัน water. เย็นเอ้ยมันไอ้ศีลพอแล้ว มันเย็น ทำอะไรกันวะ แล้วว่าเกื้อโดนผีหลอกเรากำลังไล่สิ่งอัปมงคลให้ออกไป ไม่ใช่ You เล know, ย that's not what he meant. เลยว่ะ เอาแล้วไอ้ศีล Oh, look, there comes the other one in the background. พอแล้วเย็นไม่เอาเดี๋ยวพอแล้ว เป็นไรหรือเปล่าครับเกื้อ I have no interest in his character yet. แกล้งเพื่อนแบบนี้คิดว่าครูเหรอ It was very minimal teasing. Yeah, his face. Look at his face. Yeah, look at it. Look at his face. And he had the right reaction to this moment.
I enjoyed this episode. I felt the pace was a little bit slow, maybe the previous 2 episodes. I quite liked this. There were little twists and turns, and people trying to get one up on one another. We had the business proposition of Jay, Mr. Gemini, and Leon being business partners. We know why he did it. I think as well, for me, it's doing a nice reveal of Leon and that he notices things about Kua and he has noticed for a very long time. And it's not just out of obligation. It feels as if these are things that he enjoys to know and see about him. It's just wanting him to be his real self and say what's on his mind. And that's why we saw at the end when he said, you can do it, like when he did his little cheer for him. This time around, he enjoyed it because it was Kua being Kua. He wasn't hiding anything. He just genuinely meant it. Yeah, I genuinely like. The only thing that was a bit like was between Yi and Diao. Just the whole slamming of the lockers and that kind of aggression he shows towards Diao. And I know it's more out of his own guilt of what happened because of him, but there are ways to talk. That's why when he grabbed him and said about how he cares for him and things like that, it's stuff like that I wish he would show a bit more of. I know he gets panicky when he doesn't know where Diao is, in case anything happens to him, but sometimes he doesn't show it in the right way. And that's a bit frustrating because he makes Diao cower, and he shouldn't. I quite enjoyed the episode. A bit random in places, like when Leon was a vampire. That was just really weird. But seeing Kua perform and he was happy and content, and it's what he loves to do. And then also when we saw the room was set out more or less like his old room, it's things like that. Those are sweet little moments where you say Leon really does care, and it's more than just, again, an obligation. Him trying to sort him out. It's genuine care and wanting Kua to have freedom and wanting him to be himself without feeling pressured, and that's what it's got to come about. So far, they're living together. We haven't seen too much, but we'll see as it goes along. And I'm looking forward to it because I think they've done a good job in trying to show them shifting slightly, especially Neon. He's so much softer now. In the flashbacks, he's always been very kind of cold and callous. But now we're seeing him really like being around Kua. I liked it, yeah. I don't know what to say. I'm curious what everyone else thought. Like, your highlights of the episodes, where you think the story's going to go, for those of you who haven't read the novel, like me, who are just, guessing along. How you're viewing the relationships. Are you liking them better now? Because the power dynamics isn't as in the forefront in this episode. In the last episode, I felt they were very much, these are the power dynamics. This is who's in control, who's doing this. This one felt a bit more just showing they're kind of getting to know one each other. Also, him on the phone, that's Leon on the phone too. The mother saying he's going to straighten Kua out. I was like, I don't know if the subtitles were wrong or the indication from it means something different. We'll see though. So we'll see like where that goes about, because they have to have their coming together and then they're falling out. But we'll see. Because there's someone else who's trying to put a spanner in the works, and I'm not interested in his character in that way about their relationship. But I'm genuinely curious what people think, because we're getting to the halfway point in the show already. So we have to see where the second act, because this will be the second act now, and what they do with it. Thank you for watching.